Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Likisá husu atu haree didi'ak lista editál veteranus ne'ebé taka sai ona, hodi haree loloos sé mak merese no la merese atu sai veteranus. Sábadu, iha loron 18 fulan Janeiru ne'e, Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Likisá, Vicente da Cruz, ho kódigu rai-loos, dehan lista segundu rejistu iha tinan 2009 nian ne'ebé taka sai ona ne'e hamosu lamentasoens kuaze iha munisípiu hotu. Nia dehan, tan de'it lamentasoens sira hanesan ne'e maka hodi Ministériu ho Kombatente Libertasaun Nasionál deside hodi taka lista, se karik naran sira-ne'e mak loos ona, sei la presiza taka tan lista ona. Aleinde ne'e, komisaun mós prepara ona formuláriu reklamasaun nian, karik balun la satisfás ho lista ne'ebé iha, bele bá halo reklamasaun. Hanesan ha'u iha Likisá hanesan Prezidente Konsellu Veteranu Munisípiu Likisá ne'e, la'ós hanesan kombatente. Ha'u kombatente, maibé hanesan responsavel. Ora, kona-ba publikasaun lista veteranu nian 2000, ba segundu rejistu 2009, hanesan publika iha jornál, i agora taka hahú iha dia 15 de Janeiro. I ke ita haree katak iha munisípiu hotu-hotu iha mosu lamentasoens oioin. Tanba de'it lamentasoens sira-ne'e mak Ministériu ho Konsellu Kombatente da Libertasaun deside hodi taka lista. Se karik sira-ne'e loos hotu ona, la presiza atu taka lista. Lista ne'e taka para depois públiku bele asesu katak sé mak merese, ou sé mak la merese. Iha ne'ebá mós iha ami prepara kedan, Ministériu hamutuk ho Konsellu prepara kedan formatu sira hanesan reklamasaun ou kontestasaun sira. Karik sé maka la satisfeitu ho maluk balu la merese para atu hetan 8 a 14, 15 a 19, 20 a 24, prontu sira bele foti formatu ne'e halo kontestasaun. Testemuña na'in rua asina ho ida halo kontestasaun ne'e. I hanesan mós, ao mesmo tempo, sira ne'ebé ke la ultrapasa barreira 8 a 14, i nia sente katak ninia an ne'e merese duni ba 8 a 14, maibé la hetan. 3 a 7 de'it. Entaun, nia bele foti formatu preenxe, reklama, maibé tenke ho baze fundamentál. La'ós taka lista ne'e tanba ne'e sira-ne'e liu ona automatikamente liu hotu ona, lae. Se nune'e karik la presiza taka lista. Governu prepara tiha osan ona, selu de'it ona. Tanba de'it lakuna sira-ne'e mak ita Ministériu ho Konsellu prepara taka lista. I fó prazu fulan 2, loron 60 para atu bele halo kontestasaun ka reklamasaun. Ami la hakilar malu, ami sistema eleisaun nian hanesan ne'e. Ita-boot reklama, ita-boot la satisfeitu ne'e, oke, formatu mak ne'e, foti bá hakerek ona. Ha'u lakohi ko'alia de'it. Labele ko'alia de'it, kontesta malu, hakilar malu. Mai foti formatu ne'e bá preenxe, loron mak hatama kedan agora, ka bainhira loron ne'e. Totál ne'e 200 e tal. I hamutuk ho sira mártir nian por volta de 300 ou 400. 3 a 7 mak maioria. I 8 a 14, por volta de 200 e tal. Ha'u sujere atu fó de'it mensajen ba kombatente, liuliu ba Likisá, kombatente CLN Likisá nian. Liuliu prepara ba segundu rejistu 2009 nian. I através da lista ne'e hotu-hotu tenke kolabora i koordena ba malu ho kontribuisaun. Kontribuisaun mak saida, Konsellu prepara formatu sira-ne'e para atu ita-boot sira bele asesu. Hotu ne'e bele reklama i nune'e kontesta maluk balu ne'ebé ke iha lista, imi prepara, imi haroin katak ne'e la merese. Ida-ne'e mak importante. Husi Likisá, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.